Ini bukan tempat ujian, untuk apa kita dibuat Allah Ta'ala hidup? Ahasiban nasu ayyutsraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia itu dibiarkan hidup begitu saja padahal dia belum diuji Allah Subhanahu wa taala? Ada nampak laki baik, bini baik, anak pula tak baik. Ada nampak laki baik, bini baik, anak baik, menantu pula hantu. Ada nampak anak baik, laki baik, menantu baik, anak baik, suami baik, istri baik, jiran pula pakai bomoh, dia sihir kita. Hidup di mana pernah ada tenang-senangnya? Lalu yang senang itu siapa? Yang senang itu orang yang selalu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Berapa ujian yang dibagikan Allah pada kita? Walanabluwannakum bisyai'im minal khauf. Takut miskin, takut susah, takut tak nikah, takut tak sekolah, takut tak kerja, takut pencen, takut sakit, gula, semua. Wal ju', lapar. Wa naqsim minal amwal, tak ada harta, miskin, susah, melarat, miskin papa. Wal anfus, sakit, mati. Wasamarat, kurang buah, musim kemarau, tak tumbuh tanaman, hujan tak ada. Wabasyiris sabirin, berikan kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Siapa itu? Alladzina idza asabathum musibah, orang yang ketika musibah itu datang, apa yang mereka katakan dari mulut mereka? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tidak ada ujian yang paling berat daripada kematian. Meninggal ayah kita, macam goncang dunia ini. Meninggal ibu kita, lembut tanah ini dipijak. Setiap ingat meneteskan air mata. Penuntut-penuntut yang masih hidup, emaknya masih hidup, ayahnya sayangi. Nanti kalau sudah tak ada, sakitnya tak terkatakan lagi. Sekarang kalian belum merasakan. Nanti bila sudah meninggal baru kalian katakan, betul kata Ustaz Abdul Somad. Memang betul lah. Takkan saya cakap tak betul. Meninggal istri, menangis seorang lelaki, tapi dia nangis biasa aja. Kawannya pula menangis lebih kuat lagi. Kata kau, engkau kenapa menangis? Ini aku tak mati-mati. Apa ini? Kadang orang menangis ini kita tak tahu tak kenapa dia menangis. Kita kalau jogging, kalau kita lari, maka keluar peluh dari lubang kulit kita, keluar air, itulah dia peluh. Tapi ada binatang, ada haiwan yang kulitnya tak ada berlubang, maka keluar air badan dia itu dari lubang tepi mata. Nama binatang itu buaya. Itu maka disebut dengan air mata. Buaya itu kenyang pun menangis, senang pun menangis. Allah Subhanahu wa taala bagi kita kebaikan-kebaikan. Beza antara menangis dengan senang. Kalau senang wajah dia cerah, kalau senang susah wajah dia murung. Buaya mana kita tahu, senang tak senang macam itu muka dia. Maka kalau ada kawan kita, sahabat kita, senang pun macam tu, susah pun macam tu, mungkin dia buaya juga. Allah Subhanahu wa taala bagi kita perbezaan dengan makhluk yang lain. Di mana letak perbezaan kita? Allah Ta'ala bagi kita akal untuk berfikir. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Tengok dengan mata, dengar dengan telinga, renungkan dengan hati, fikirkan dengan pikiran akal. Sekarang pikirannya sudah tak bekerja lagi. Sebab apa? Sebab sibuk dengan social media. Dulu kalau kita nampak jiran tak sembahyang ke masjid, kita datang. Assalamualaikum Pak Cik, Tuan, Puan, apa khabar? Sihat? Macam mana? Sakit? Kita bagi ubat, sihat. Sekarang duduk di airport yang sama, menunggu pesawat terbang yang sama, sama-sama delay, sama-sama senasib pun tak peduli. Duduk di kerusi yang sama. La salam wala kalam. Sibuk dengan handphone masing-masing. Ada yang pengsan di situ, bukan dia tolong, dia ambil gambar pula. Ambil gambar. Habis itu status, ada yang pingsan. Datang kawan lain komen, kesian. Macam mana hidup kita ni? Dulu kalau ada anak jiran kita nikah, kita datang, kita naik ke atas pelaminan. Barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama'a bainakum fi khair. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah.
menjadi anak keturunan soleh dan solihah, penghafal Quran, mujahid fisabilillah. Sekarang sudah tak datang lagi. Kawan bagi gambar di grup WhatsApp, dia upload, semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin, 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 amin. Dulu kalau ada anak akikah, kita datang, dibagi kambing, kita kata mohon maaf saya tak boleh makan. Kalau gitu saya bagi box, okey saya bawa balik ke rumah. Sekarang sudah tak ada lagi datang. Kawan undang datang, dia bagi kirim gambar, gambar tu dia ambil, dia share. Lepas tu yang lain bagi doa. Amin, amin. Kita khawatir kan, nanti bila kita mati orang pun tak datang. Semua hanya komen, amin, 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 amin. Alhamdulillah, kita masih ke masjid. Masjid Aisyah masih penuh, Masya Allah, tabarakallah, melimpah ruah sampai keluar di tempat-tempat. Saudara-saudara kita yang ada di luar, sebab di dalam ni dah penuh sesak, maka yang di luar masjid pun juga dapat pahala iktikaf insya-Allah. Kalau kita istiqamah menjalankan ini semua, orang Islam beramal tu bukan ingin terbang di awan. Idza ra'aitar rajul, kalau engkau tengok ada orang yatiru fil hawa, terbang di awan, yamshi 'alal ma, berjalan di atas air, la taghtar, jangan tertipu, jangan terpukau. Saya tengok awak rajin sembahyang berzikir. Ya, sebab apa? Saya nak terbang di atas awan. Superman lah. Kita beramal ini karena ingin mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Doakan supaya Ustaz Abdul Somad istiqamah dan mati husnul khatimah. Jangan lupa setiap doa kita doakan, kita pejam mata, siapa yang nampak muka ayah, nampak muka mak, Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira, nampak muka anak, Rabbana hab lana minas shalihin, nampak muka istri, nampak muka suami, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Nampak negeri, Allahumma ja'al hadzal balada baladan amina. Nampak muka pemimpin, Allah marzuqna imaman adila. Ustaz Abdul Somad, kami ni orang Melayu, kami tak boleh semua doa cakap Arab. Kami pun tak hafaz. Siapa yang katakan doa mesti bahasa Arab? Sembahyang yang guna bahasa Arab. Tapi kalau berdoa, saya sampai sekarang berdoa masih guna cakap Melayu. Saya campur-campur. Ya Allah, saya nak pergi ke Malaysia. Jangan sampai ada musibah, mudahkan segala urusan saya. Saya nak pergi ke Pulau Pinang, saya nak pergi ke Langkawi, nanti berikan semua kebaikan-kebaikan. Semua yang uruskan program ini sehat walafiat, keluarganya baik. Minta kepada Allah Ta'ala. Berdoa ini minta kepada Allah Ta'ala. Doa makin banyak, makin ramai, makin elok. Makanya selesai sembahyang, jangan sampai tinggalkan doa berjamaah bersama imam. Ini sekarang banyak orang selepas sembahyang tak ada lagi berdoa lagi bersama imam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macam mayam nampak padi. Kenapa engkau cepat betul balik tak baca doa sama imam? Untuk apa berdoa lagi? Doa yang lama pun belum kabul. Kenapa engkau tak berdoa sama imam? Imam tu tadi minta hujan, saya jual ais krim. Yang kita mintakan bukan airnya, yang kita mintakan anzalna minas sama'i ma'an mubarakah, berkahnya. Apa kata Umar bin Khattab? Saya tak tahu doa saya ni makbul atau tak makbul, tapi saya tetap terus berdoa. Kenapa? Karena doa adalah ibadah. Apalah salahnya kita angkatkan tangan, kita tinggal ucapkan amin saja. Amin, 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 amin. InsyaAllah doa imam tu baik-baik semua. Tapi kalau puan dengan suami sembahyang tahajud malam, jangan aminkan semua. Tanya juga, apa doa abang tadi? Takutnya kita aminkan terjadi baru kita menangis. Allah Subhanahu wa ta'ala bagikan kebaikan-kebaikan. Selepas sembahyang berzikir. Kalau saya jadi imam, selepas sembahyang zikir saya jaharkan. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar. Kenapa Ustaz Somad jaharkan zikir? Sebab di belakang ada makmum yang mu'allaf baru masuk Islam. Dia tak tahu tahap bacaan sembahyang. Di belakang makmum ada budak kecil yang dia ingin belajar apa bacaan sembahyang. Di belakang mungkin ada orang Islam, tapi baru sekali itulah dia sembahyang.
Dia tak tahu tak apa bacaan imam. Kalau saya tak kuatkan bacaan. Lepas sembahyang orang tanya. Balik dia ke rumah, isteri dia bertanya, apa bacaan imam tadi bang? Entah, aku pun tak dengar. Dalam mazhab Syafi'i, imam menjaharkan zikir untuk mengajar makmum. Selepas itu dia angkat doa. Allahumma inna, saya kalau berdoa tak panjang-panjang, 10 aja yang saya mintakan. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fil rizqi, wa taubatan qabla al maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wa najata minan nar, wal afwa indal hisab. Cukup. Saya pernah ada satu program di Pekanbaru, Riau, Sumatera, di kampung saya. Malam Ramadan, nuzul Quran. Dipanggillah ustaz dari Jakarta berdoa. Saya tengok jam, setengah jam dia berdoa. Awal-awal tu malam 17 Ramadan, semua jamaah angkat tangan. Udah agak 5 minit, semua turun bawah. Doa panjang baik, bukan tak salah. Tak ada yang salah dengan doa kita. Tapi kadang jamaah ni lepas sembahyang dia ada program, dia nak balik segala macam. Doa selamat yang 10 yang kita baca. Saya tak pernah menghafaz doa selamat, tengok kertas, tengok muka surat. Tak pernah. Dari mana Ustaz hafaz doa selamat? Pagi di bawah ayah, ada tahlil, malam ada orang meninggal, ada wirid yasin, ada menyambut Ramadan. Dari mendengar, itulah hafaz doa 10. Allahumma inna nas'aluka salamatan fiddin. Maka kalau kita baca doa, jangan baca doa cepat-cepat. Sebab anak-anak banyak mendengar. Ini kadang banyak yang baca doa ni pangkalnya tak jelas. Ujung maut. Maut. Apa yang dia mintakan? Cubalah kita datang kepada yang amat berhormat. Pergilah kita kepada YB. Kita nak minta tolong tentang masjid kita. Lalu kita kata, tiang. Ekon. Apa kata dia? Pergi balik. Kepada Allah pun kita ud'u rabbakum tadarru'an wa khufya. Berdoalah kepada Allah Ta'ala dengan sikap rendah diri, rendah hati, dengan suara yang lirih. Fabuku, menangislah kamu. Kalau tak sanggup menangis, buatlah seakan-akan diri kamu menangis. Saya memang ada ustaz-ustaz kita ni, hati dia lembut. Kalau dia cakap sikit, dia menangis, jamaah menangis. Biasanya kalau di tempat saya malam iktikaf 10 terakhir Ramadan. Itu biasa malam tu ada iktikaf, jamaah diajak muhasabah. Saya memang tak boleh membuat jamaah menangis. Baru-baru balik saja dari Kaherah, disuruh ke masjid untuk membawa jamaah iktikaf. Kata saya tak boleh buat jamaah menangis, Ustaz. Cuba aja dulu. Kata. Udah saya cuba 5 menit, tak ada menangis. Macam mana ni tak menangis? Lama-lama, saking sedihnya saya pula menangis. Saya menangis bukan kena dosa, kena orang ni tak menangis. Lepas itu ada yang menangis. Rupanya kalau kita beramai-ramai ini, kadang kita terbawa perasaan. Bila dah selesai zikir, mereka pun saling bertanya, awak tadi menangis? Iya. Kenapa menangis? Aku tengok kanan menangis, kiri menangis. Tak sedap tak menangis. Saya jarang tazkirah menangis. Saya menangis itu kalau tengah malam berfikir kalau saya mati apa yang akan saya bawa. Kalau sendiri saya selalu menangis. Kadang kalau saya sembahyang ke masjid, tidak sedang tazkirah, tidak sedang jadi imam, sedang di belakang musafir. Nampak saya, maaf cakap, nampak saya orang yang ada kekurangan pada badan dia, tapi khusyuk dia berdoa, itu saya mau menangis. Kadang kalau nampak saya perempuan membawa anak kecil, saya tidak sedang menengok perempuan dengan anak kecil, tapi saya sedang menengok emak saya yang 40 tahun yang lalu sedang menggendong membawa saya. Itu mau menangis. Jadi memang ada orang yang hatinya lembut, mudah dia menangis. Tapi ada orang yang mungkin hatinya keras. Kawan saya bawa jamaah pergi umrah. Jamaah ini sebelum berangkat dah menangis. Marilah kita melangkah menuju airport. Bismillahirrahmanirrahim. Menangis. Tapi pakcik ini tak menangis. Apa kata dia? Aku ni bukan macam kamu. Saya ni tak ada menangis. Di airport tak menangis. Di Madinah tak menangis. Di Makkah tak menangis. Kawan saya pun yang membawa umrah ni hairan. Sampai pada tawaf wada, last sekali terakhir, dah nak balik, hilang dia. Datang ustaz ni mencari dia, rupanya di bawah pintu Kaabah, ditengok sedang menangis.
Ustaz kawan saya tanya, kenapa Pak Cik menangis? Selama ini kata Pak Cik orang paling susah menangis. Sekarang saya menangis, Ustaz. Apa yang Pak Cik tangiskan? Saya menangis, kenapa selama ini saya susah menangis? Orang kalau menangis, lepas segala bebannya, emosi yang tertahan, minta kepada apa yang paling membuat kita mudah menangis. Coba ingat-ingat. Saya paling susah senang menangis kalau ingat almarhumah mak. Bayangkan wajahnya, bayangkan tangannya, bayangkan pipinya, bayangkan matanya, bayangkan kasih sayangnya, bayangkan bagaimana kerinduannya. Kalau boleh itu membuat kita menangis, selepas itu lepas, minta kepada Allah. Ainani, dua biji mata, la yamassu manar, yang tidak akan terkena api neraka. Mata yang pertama, ainun bakat min khasyatillah, mata yang menangis karena takut kepada Allah. Yang kedua, ainun tahrusu fi sabilillah, mata yang berjaga di Palestin, menjaga Masjidil Aqsa dari tentera Israel. Mudah-mudahan Allah menolong saudara kita di Palestin. Itu yang boleh menyelamatkan kita dari azab Allah Subhanahu wa ta'ala. Tadi saya mula tazkirah pukul 9 kurang suku, sekarang sudah pukul 10 kurang suku. Walaupun saya tak tengok jam tangan saya, tapi saya dah tahulah ini sudah sejam. Dah bolehlah saya agak-agak. Saudara yang dimuliakan Allah, Bapak, Ibu, Pakcik, Makcik, Tuan, Puan, jamaah semuanya, saya ini tazkirah dalam jelajah utara ni, dari mulai hari Jumat, Sabtu, Ahad, Isnin, Selasa, esok, ini adalah last, ini tazkirah saya yang terakhir. Maksudnya bukan terakhir lepas ni mati. Maksudnya ini last tazkirah yang last pada jelajah utara. Mudah-mudahan pertemuan kita ini husnul khatimah insyaallah. Yang baik-baik yang saya sampaikan ini datang dari Allah. Yang tak baik dari hamba Allah yang dhaif. Kita tak pernah berpisah. Walaupun besok saya akan tinggalkan Langkawi, tapi sesungguhnya kita tetap bersama.